Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейре хурлӑх кунӗ. Хура тинӗс ҫийӗнчи авиакатастрофӑра пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнса Шупашкарта та митинг иртрӗ. Ҫул уҫӑ. Пӗчӗк кӑлтӑксем пулсан та Айхи проспектне Фучик урамӗпе ҫыхӑнтаракан ҫул юппи ӗҫлесе кайрӗ. Инкек кӳме пултарать. Пиротехникӑна урамра сутма юрамасть. Паян Раҫҫейре хурлӑх кунӗ. Ӗнер хӳтӗлев министерствин Сочирен Сири ҫӗршывне вӗҫекен Ту 154 самолечӗ ӳкнӗ. 92 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Вӗсен тӑванӗсемпе тата ҫывӑх ҫыннисемпе пӗтӗм Раҫҫей хурланать. Ҫак хуйхӑ республикӑна та пырса тиврӗ. Максим Ивановпа Андрей Кочемасов юрӑҫсем Шупашкарта вӗреннӗ. Паян сарӑмсӑр вилнисене асӑнса оперӑпа балет театрӗ умӗнче митинг иртрӗ. Black and Costco, black and chic, black, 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 jolly fellow, jolly fellow, black. I punch her. Ҫак ӳкерчӗксене «Дитя и волшебство» спектакльтен илнӗ. Унӑн режиссерӗ Максим Иванов. Спектакль премьери пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче оперӑпа балет театрӗнче пулнӑччӗ. ГИТИСран вӗренсе тухаканскер хӑйӗн диплом ӗҫне шӑпах пирӗн республикӑра Олег оперӑпа хӳтӗленӗ. Максимӑн ӗҫтешӗсем ӑна ырӑпа ҫеҫ астӑваҫҫӗ. Палӑртнӑ ӗҫе вӑхӑтра тума хӑнӑхнӑ ҫамрӑк сатурлӑхӗпе тата сӑпайлӑхӗпе палӑрнӑ. Унӑн ӗмӗчӗсем Мускавран таврӑнса Чӑваша килсе пирӗн театрта режиссер пулса ӗҫлес кӑмӑллӑччӗ. Ӗмӗчӗсем ҫав тери пысӑкчӗ. Халӗ вӑл наци оперине лартасси пирки шухӑш тытнӑччӗ. Шел пулин те, шел пулин те, мӗн тӑвас тетӗн, Турри ҫавнашкал ҫырнӑ пуль, ҫухатрӑмӑр эпир хамӑр юлташа. Ну вот, пиҫсе ҫитнӗ, ӗҫлеме пултаракан режиссера ҫухатрӑмӑр эпир. Питӗ шел, питӗ шел. Эпир ӑна яланах асра тытӑпӑр. Чунӗ ҫӳлти патшалӑхра пултӑр. Максим Иванов Александров ячӗллӗ академи ансамблӗн солисчӗ пулнӑ. Унпа пӗрле ҫак ушкӑна Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Андрей Кочемасов та хутшӑннӑ. Пӗрремӗш курсра вӗренекен каччӑ ют ҫӗршыва командировкӑна пӗрремӗш хут тухнӑ пулнӑ. Шел те, пултарулӑх анинче мӗн палӑртнине туса ҫитереймерӗ. Ҫӗршывра паян сарӑмсӑр вилнӗ пассажирсене асӑнаҫҫӗ. Кашни регионтах чӗрӗ чечексем тата ҫуртасем ҫутаҫҫӗ. Тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен лару та паян пӗр минут шӑп тӑнинчен пуҫланчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ журналистсен, ҫар ҫыннисен, артистсен тӑванӗсемпе пӗрле тарӑннӑн хурланни ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Ларура хускатнӑ ытти ыйтусем пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Паян культура учрежденийӗсем, телерадиокомпанисем канупа выляв программисене эфира тата сцена ҫине кӑлармаҫҫӗ. Ача сачӗсенчи уявсене ҫеҫ урӑх куна куҫарман. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин Чӑваш Республикинче хурлӑх кунӗ пулнине пӗлтерчӗ. Ларури тӗп ыйту ӗҫ укҫи тавра пулчӗ. Чӑваш Енри пилӗк организаци 20 миллион тенкӗ вӑхӑтра тӳлемен. Чи пысӑк парӑм Шупашкарти пӗрремӗш типографин тата Водоканал пӗрлешӳн. Трактор тӑвакансен заводӗнчи лару-тӑру та савӑнтармасть. Предприятин кунта ӗҫлекенсене 25 миллион тенкӗ ытла тӳлемелле. Республикӑри экономика министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Внешэкономбанк трактор заводне кредит пама хирӗҫ мар. Ҫавӑнпа та ӗҫ укҫине ҫулталӑк вӗҫӗччен тӳлесе татасса шанаҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр яваплӑ министерствӑсемпе ведомствӑсене ку ыйтупа ҫирӗп ӗҫлемеллине каларӗ. Вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев вӑтам шкултан вӗренсе тухакансем ҫак кунсенче патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытма ирӗк паракан сочиненин пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Тӗрӗслеве 5000 ытла ача хутшӑннӑ. 99 тулли те тӑваттӑвуннӑмӗш проценчӗ ҫыру ӗҫне пурнӑҫланӑ. Сочиненишӗн паллӑ лартмаҫҫӗ. 26 ача тивӗҫлӗ сӑлтава пула сочинени ҫырма килеймен. 31 ача ӑна шута илмелӗх ҫырайман. Вӗсен хальлӗхе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне хутшӑнма ирӗк ҫук. Ҫавӑнпа та экзамена килейменнисемпе пӗрле нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тата ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче хӑйсен пӗлӗвне тепӗр хут тӗрӗслеме май пулӗ. Ҫитес ҫул патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсене тытмалли 36 пункт ӗҫлӗ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсене аудиторисенчех сканер витӗр кӑларса регионти информацие тӗрӗслекен центра ӑсатӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем тӑххӑрмӗш классене те пырса тивеҫҫӗ. Ҫитес ҫул вӗсен тӑватӑ экзамен тытмалла пулӗ. Математикӑпа, вырӑс чӗлхипе тата иккӗшне хӑйсем суйласа илӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ инфратытӑмпа паян Айхи проспектне Фучик урамӗпе ҫыхӑнтаран икӗ хутлӑ ҫул юппи ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл ҫуласса Шупашкарта пурӑнакансем тахҫантанпах кӗтнӗ. Айхи проспектӗнчен Фучик урамне тухса ҫӳреме халь Сад микрорайонта пурӑнакансемшӗн те, унта ҫитес текенсемшӗн те меллӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫула туса пӗтерни чылай йывӑрлӑхран хӑтарма пулӑшать. Текех ку тӑрӑхри ҫулсем ҫинче пӑкӑсенче ларса нушаланмалла пулмӗ. Айхи, Фучик, Хмельницкий икӗ сийлӗ ҫула СУОР строительство организацийӗ шанса панӑ. Ӗҫсене вӑл раштав уйӑхӗ пӗрремӗш тӗлне туса пӗтерме шантарнӑ, унтан тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫ вӑраха тӑсӑлнӑ. Хальлӗхе миҫе процент тунӑ пулӑ? 95% ҫулне туса пӗтернӗ. 5% вӑл ҫав тротуарне туса пӗтереймен. Ӑна вара пӗрремӗш июнь валли туса пӗтеретпӗр. Кунта велосипедистсем валли те вырӑн пӑхса хунӑ. Вӑл 3 метр сарлакӑш пулӗ. Пӗтӗмпе вара Айхи Фучик Хмельницкий икӗ сийлӗ ҫул тӑршшӗ 2880 метрпа танлашать. Асӑннӑ объекта хута яма 350 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Шупашкар хули, Мускав проспекчӗ, 33-мӗш ҫурт, 9-мӗш корпус. Ҫак адреспа халӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ вырнаҫнӑ. Кунта куҫса килесси пирки республика Пуҫлӑхӗ раштав уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ятарлӑ хушу кӑларнӑччӗ. Ҫак кунсенче вара ҫамрӑксен театрӗн ӗҫченӗсем ҫӗнӗ ҫуртра пӗрремӗш хӑнасене йышӑнчӗҫ. Ҫак Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫуртне, ҫамрӑксен театрне пани вӑл питӗ пысӑк пулӑм тесе каласшӑн. Историлле пулӑм вӑл. Мӗншӗн тесессӗн театр нихҫан та хӑйӗн ҫурчӗ пулман. Вӑл яланах унта та кунта та ҫӳренӗ, хваттерте пурӑннӑ пек пурӑннӑ вӑл. Вырӑс драмтеатрӗнче те пулнӑ вӑл, тата ытти ҫӗрте те вырнаҫнӑ вӑл. Анчах та кӑҫал пирӗншӗн чӑнах та ҫав тери пысӑк пулӑм, лайӑх пулӑм, кӗтнӗ пулӑм темелле ӗнтӗ. 84 ҫул ҫамрӑксен театрӗ уйрӑм ҫурт парасса шанса ӗмӗтленсе пурӑннӑ. Пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫса ҫӳренӗ пулсан та хӑйсен тӗллевне нихӑҫан та манман. Ҫамрӑк ӑрӑва пурнӑҫа вӗрентесси, чӑваш чӗлхине тата культурине аталантарасси, хӑйсен пултарулӑхӗпе куракансене савӑнтарасси артистсемшӗн ялана пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Халӗ ҫамрӑксен театрӗ трактор тӑвакансен культура керменӗнчен Ҫеҫпӗл кинотеатр пулнӑ ҫурта куҫрӗ. Хӑйӗн укҫипе юсав ӗҫӗсем те пуҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пынӑ май артистсем пӗчӗккисем валли асамлӑ каҫсем ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта авӑн уйӑхӗнче театр хӑйӗн 85-мӗш сезонне ҫӗнӗ ҫуртра уҫмалла. Ҫав тери кӗтнӗ самант ку. Ку вӑл пирӗн ҫав тери чуна ыраттаракан ыйтуччӗ. Ҫак ыйту вӑл ҫав тери нумай ҫул тӑсӑлакан ыйту. Хӑҫан пулать ҫамрӑксен театрӗн хӑйӗн ҫурчӗ? Эпир ӗнтӗ ӗҫлесе пӑхрӑмӑр тӗрлӗ ҫуртсенче. Пире унта та яраҫҫӗ, кунта та яраҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗре хӑнӑхмаллаччӗ, анчах та хамӑр ҫурт пирки ӗмӗтленни вӑл пирӗн яланах пуҫра, чунра, чӗрере пулса. Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев пурне те ҫак пулӑмпа саламласа пысӑк ҫитӗнӳсем сунчӗ. Театр ертӳҫи Елена Николаева малашлӑхри плансене палӑртса хӑварчӗ. Кунта театр куҫса килнипе ытларах кино курма кӑмӑллакансем те килме пултарӗҫ. Чӑваш Республикинчи кинематографсен пӗрлешӗвӗ ӳкернӗ фильмсене халӗ кунта кӑтартмалла тӑвасшӑн. Паллӑ ӳнерҫӗсен куравӗсем, ҫӗнӗ кӗнекесене хакласси тата ытти мероприятисене ҫак ҫутӑ залсенче ирттерме май пулӗ тесе пӗлтерчӗ театр ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Ҫулталӑкне Раҫҫейре 60 миллион тонна тӗрлӗрен каяш пуҫтарӑнать. Вӗсенчен 5 процентне ҫеҫ тепӗр хут ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса памасан ҫакӑ инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Экологи юхӑмӗн хастарӗсем кун пирки час-часах аса илтереҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑкпа экологи министерстви тата Эко-обществӑлла организаци пуҫарнипе Шупашкарта ҫулсерен «Симӗс Чӑваш Ен» форум иртет. Кӑҫал ӑна тӑваттӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Юлашки вӑхӑтра экологи ыйтӑвӗ ҫамрӑксене те кӑсӑклантарать. Калӑпӑр, Улатӑр районӗнчи Алтышево вӑтам шкулӗнче 5 тонна макулатура пуҫтарнӑ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫшӗн шкул ачисене дипломсемпе тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Ҫитес ҫул экологи ҫулталӑкӗ. Ҫавна май республикӑра ҫӗршер мероприяти ирттерме палӑртнӑ. 2017 ҫултанпа пирӗн, мӗнле калас, стратеги енӗпе ӗҫлемелли мероприятисем пуҫланма кирлӗ. Ҫав мероприятисене пурнӑҫлама федераци хыснинчен те, хамӑр республика хыснинчен те укҫа уйӑрма палӑртасшӑн. Симӗс Чӑваш Ен форум вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтелсемпе ӑсталӑх класӗсем ӗҫлерӗҫ. Вӗсенче экологи юхӑмӗн хастарӗсем юрӑхсӑра тухнӑ япаласенчен мӗн тума пултарнине каласа кӑтартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Расиль Мухаметов. Уяв умӗн Шупашкарта пиротехника сӗнекен вырӑнсем нумайланса пыраҫҫӗ. Чылай чухне фейерверксем сутакансем лицензисӗр ӗҫлеҫҫӗ. Эппин, хӑрушсӑрлӑхшӑн явап тытмаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри управлени ӗҫченӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян тӗрӗслевпе тухрӗ. Ҫак пысӑках мар уйрӑмра петардӑсем, фейерверксем тата салютсем туянма пулать. Пиротехника сутакан лавккасене чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем час-часах тӗрӗслеҫҫӗ. Хальхинче сутаканӗ пире курсан пӑрахса тарчӗ. Пиротехника сутакан кашни лавккара тӗтӗм тухнине систерекен датчик тата вут-ҫулӑма сӳнтермелли хатӗр пулмалла. Ҫак палаткӑра вара кун пек хатӗрсем ҫук. Паянхи рейдра эпир МТЛ-центр суту-илӳ патӗнче, значит, кайран Мадагаскар суту-илӳ центр патӗнче. Ҫавӑнпа киосксен тӗрӗслерӗмӗр те, мӗн куртӑмӑр эпир? Ҫак пирӗн пӗтӗмех нарушенисем нумай кунта. Пиротехникӑна урамра сутаҫҫӗ, юр ҫӑвать кунӗпе. Ҫавӑнпа та ҫак пиротехника йӗпенет те и юрӑхсӑра тухать. Ҫак япала вӑл питӗ, конечно, япӑх. Мӗншӗн тесессӗн, вот ҫак пиротехникӑна киле илсе килетӗр. Вӑл килте каран йӗпенет те, ҫавӑнпа хӑйне хӑй шаплатма пултарать. Ҫавӑнпа та ун пек тума юрамасть. Ҫавӑнпа та уяв интереслӗ те инкексӗр ирттӗр тесен пиротехникӑна ятарлӑ лавккасенче туянмалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Хӗвелтухӑҫ календарьне ӗненес пулсан 2017 ҫул палли хӗрлӗ автан пулӗ. Ҫак кайӑк-кӗшӗк кӑмӑлне юрас тесе ҫынсем ҫӗн ҫул кӗреки валли ыраш, сӗлӗ хатӗрлеҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ капӑр тум туянаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулта ҫакӑ пурте ӑнӑҫу кӳме тивӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Шупашкарта та ҫулталӑк хуҫин кӳлепине вырнаҫтарчӗҫ. Ӑмсанмалла капӑрлӑхӗпе, ҫивӗч ӑс-тӑнӗпе уйрӑлса тӑракан автан тивӗҫлӗ вырӑнне тинех тупрӗ. Хӗвелтухӑҫ календарӗпе килӗшӳллӗн вуннӑмӗш вырӑнта тӑраканскер ҫунат сарса Шупашкарти чи хитре вырӑнсенчен пӗрне суйларӗ. Тӗрӗссипе каласан, Карл Маркс урамӗнчи скверта ҫулталӑк хуҫине хапӑлласа йышӑнасси вунӑ ҫул каяллах йӑлана кӗнӗ. Кивӗ йӗркене пӑсмасӑр ҫулталӑк паллисене пукане театрӗнче ӑсталӑхне туптанӑ Александр Жигарев хатӗрлет. Эпир унпа туслӑ ӗҫлетпӗр. Кашни ҫул ҫӗнӗ фигурӑсене тӑватпӑр. Унпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Кашни ҫул ҫӗнӗ продуктсене кӑтартать. И пире ҫӑмӑл ӗҫлеме тивӗҫтерет. Ҫак фигура пурне те килӗшсе эпир шанатпӑр. Тахҫанах кӗтнӗ ҫулталӑк паллине халӑх ырласа йышӑнни аякранах курӑнать. Паллӑ ӗнтӗ, ӗҫне кура хисепӗ. 2017 ҫула кӗнӗ май каласа хӑвармалла вутлӑ ҫулӑмлӑ автан вӗри юнлӑ, ҫамрӑк чунлӑ хастарсене кӑна хапӑллать. Ҫавӑнпа та хӗрлӗ тӑхӑнса, уҫӑ кӑмӑлпа, тулли кутамккапа Ҫӗнӗ ҫула кӗтме хатӗрленӗр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов. Кӑҫал Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗ 85-ри ҫавра ҫулне палӑртрӗ. Акционерсен уҫӑ пӗрлешӗвӗ Чӑваш Республикине кӑна мар, Раҫҫейри чылай региона пахалӑхлӑ юр-варпа тивӗҫтерет. Кунта кӑларакан сӗт тата вӗретнӗ сӗт ҫӗршыври чи лайӑх чӗр тавар шутне кӗнӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫывӑхра вырнаҫнӑ хуҫалӑхсенче пуҫтарнӑ сӗте талӑкӗпех йышӑнаҫҫӗ. Уйсем урлӑ ялсем витӗр килнӗ машинӑсене малтан ҫуса тасатаҫҫӗ. Унсӑрӑн сӗте кирлӗ-кирлӗ мар микроорганизмсем лекме пултарӗҫ. Унтан ӑсса илнӗ сӗт хутӑшне тӗрлӗрен тӗрӗслев витӗр кӑлараҫҫӗ. Пурте йӗркеллӗ пулсан 15-20 минутран пулас сӗтпе турӑха, хӑймапа йогурта янтӑлама мӗн пур хутӑша 30 тоннӑллӑ цистернӑсене ӑсатаҫҫӗ. Ӗне юр-варне кунта сивӗтеҫҫӗ, Пастеризацилеҫҫӗ, тӗрлӗрен шӑршӑпа хутӑшсенчен тасатаҫҫӗ, ятарлӑ технологипе сӗтрен хӑймине хываҫҫӗ. Заводра талӑкра туса кӑларакан 90 тонна юр-вартан аллӑшӗ, таса сӗт. Вуншар тӗрӗслев витӗр кӑларсан та нихӑш тапхӑрта та сӗт хутӑшне ҫын алли сӗртӗнмест. Германипе Польшӑран туяннӑ автоматсем хӑйсемех шутлаҫҫӗ, виҫеҫҫӗ, кӑлараҫҫӗ. Юлашкинчен кӑна йӑнӑш пуррипе ҫуккине ҫынсем тӗрӗслеҫҫӗ. Халӗ патшалӑхне пӑхап качество, срок. А ҫак срок лайӑх пулма кирлӗ, яка. Юхтарма кирлӗ мар ҫак пуссан. Икӗ килӗнче. Кунта дата, датине пӑхатпӑр. Тӑп вырӑнтах лартӑр, куҫран кайтӑр. Пӑх, пӑх лайӑхах тӑрать. Юр-вар пахалӑхне кура 2016 ҫулта Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗ тӑватӑ ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. 20 процентлӑ хӑйма вара республикӑн пахалӑх маркине тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳсенчен чи пӗлтерӗшли вара Раҫҫейри чи лайӑх чӗр тавар ретне кӗни. Ҫакӑнта виҫ ҫул каялла кунта пӗр уй пулса кӑна. Вот питӗ современный автоматикӑпа связанный завод тунӑ. Ӗлӗкхи танлаштарсан ку завод питӗ ӗҫлеме лайӑх. юрӑхлӑ. Хисеп хучӗсемпе парнесемшӗн мар, халӑхшӑн ӗҫлекен Етӗрнесемшӗн кун пек ҫитӗнӳсем кӗтменлӗх мар. Ҫитес ҫула та вӗсем ҫӗнӗлӗхсемпе кӗрес тӗллевлӗ. Сӗт-ҫу хутаҫҫине улӑштарнипе ҫырлахмаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юр-вар кӑларма тӗллев лартнӑ. Тутлӑ, усӑллӑ, пахалӑхлӑ. Ҫапла кӗскен те татӑклӑн калама пулать Етӗрне заводӗнче кӑларакан сӗт-ҫу пирки. 85 ҫул каялла пуҫарса янӑ йӗркепе кунти чи чаплӑ юр-вара республикӑра кӑна мар, ун тулашӗнче те хапӑлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов.